Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Usmadi. Kita sambung pada Kitabut Taharah. Permulaan Kitabut Taharah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Kitabut Taharah. Kitab Taharah. Kitab tentang kesucian. Faidatun. Al-kitabu lughatan, kitab itu daripada sudut bahasa, maksudnya kitab itu apa daripada sudut bahasa? Ad-dhammu wal jam'u, menghimpun. Ad-dhammu wal jam'u, menghimpun. Wastilahan, dan pada istilah, ismun li jinsin minal ahkam. Jadi kitab itu daripada sudut istilah ni, istilah daripada istilah ilmu, istilah ilmu dalam peristilahan fan-fan ilmu, yaitu ismun li jinsin minal ahkam, yaitu nama bagi jenis al-ahkam. Al-ahkam maksudnya di sini bukan maksudnya hukum hakam syarak, tapi hukum hakam yang diterangkan dalam kitab berkenaan. Mungkin hukum hakam nahu, mungkin hukum hakam sharaf, hukum hakam tauhid, hukum hakam apa begitu. Wal babu lughatan, sementara bab pula, pintu pula, bab ataupun pintu lughatan pada bahasa adalah furjah, satu lubang, satu furjah, satu lubang, bisa tirin, pada sesuatu benda yang tertutup. Jadi ada benda yang tertutup, ada lubang di tengah-tengah. Yutawassalu minha ila dakhilin min dakhilin ila kharijin, yang mana dengan asbab adanya lubang tadi tu, daripada benda yang tertutup ni, ada benda tertutup kemudian ada lubang di salah satu sudutnya tu, yatawassalu minha, yang sampai dengan daripada lubang itu, min dakhilin, daripada dalam keluar. Jadi daripada bahagian dalam benda yang tertutup tu boleh keluar, kemudian daripada luar benda yang tertutup tu boleh masuk ke dalam. Min dakhilin ila kharijin wa aksihi, tu dia tanda nuktah tu dia silap tu. Sebetulnya lepas wa aksihi baru nuktah. Min dakhilin ila kharijin, daripada dalam keluar, ataupun wa aksihi, dan sebaliknya daripada luar ke dalam. Maka dengan asbab adanya pintu saat ni, kita yang di luar boleh masuk, kita yang di dalam boleh keluar. Macam tu. Itu namanya pintu daripada sudut bahasa. Hakikatan fil ashkhas. Jadi pintu itu hakikatnya itu adalah fil ashkhas, dalam objek benda. Jadi dalam objek al-ashkhas. Al-ashkhas maksudnya benda, benda fizikal, itu namanya ashkhas. Jadi pintu itu akan disebut pintu secara hakikat kalau dia ada benda fizikal yang seperti mana dalam istilah tadi tu, lubang, yang dengan sebab lubang tadi tu kita daripada luar boleh masuk ke dalam, dan daripada dalam boleh keluar. Itu dengan asbab adanya pintu. Jadi dia itu ada fil ashkhas, pada benda fizikal, dia adalah satu hakikat. Jadi hakikatnya dia yang disebut pintu tu secara hakikat adalah benda fizikal. Benda pada lubang yang terletak pada benda fizikal. Kemudian majazan, dan digunakan juga secara majaz, secara kata majaz, pinjaman, fil ma'ani, pada objek-objek atau benda-benda yang sesuatu yang tidak fizikal, tidak berbentuk fizik. Macam apa kita sebut pintu ilmu, pintu rezeki. Kan rezeki itu bukan dalam bentuk fizikal, ilmu bukan dalam bentuk fizikal. Jadi bila kita sebut pintu, seperti Nabi kita kata dalam satu riwayat hadis, terlepas daripada kedudukan hadisnya apa, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Aku adalah bandarnya ilmu, dan Ali itulah pintunya ilmu. Di situ sebut babuha, pintu ilmu. Sedangkan ilmu itu bukan fizikal, maka penggunaan bab di situ dah penggunaan secara majaz. Jadi begitu. Wastilahan, dan dalam istilah fan ilmu, apa dia bab itu? Dalam istilah penulisan buku dan lain sebagainya, apa dia bab? Ismun li jumlatin minal alfaz mimma dakhala tahtal kitab. Yaitu satu nama, satu istilah
Di jumlati minal alfaz bagi susunan kata-kata. Bagi susunan kata-kata mimma dakhala daripada apa-apa yang masuk di bawah perbahasan kitab. Jadi itulah disebut dengan bab. Jadi kitab itu yang besar. Kemudian di dalam kitab itu ada bab, yaitu bab-bab yang membahaskan apa perbahasan daripada kitab berkenaan. Jadi dalam misalnya kitab ni kitab fiqh, maka dalam kitab fiqh ini ada bab-babnya. Ada bab ini, bab taharah, bab apa, begitu. Seperti ini kitabnya kitab taharah, ada bab-babnya. Ada bab-bab alat-alat taharah dan lain sebagainya. Apa tu bab wudu misalnya dan seterusnya. Kemudian wal faslu lughatan. Al fasl pula apa? Fasal. Asal mana fasal tu pemisah, iaitu al-hajizu baina syai'aini. Al-hajiz, pemisah di antara dua benda. Jadi yang di tengah-tengah yang memisahkan antara benda A dengan benda B, katakanlah, itulah hajiz, itulah pemisah. Atau kita sebut dengan sempadan, batasan. Al-faslu lughatan, fasal itu dalam bahasanya al-hajiz, pemisah, penghalang antara dua benda. Wastilahan, dan pada istilah pula apa? Ismun li alfadhin maksusatin dalatin ala ma'anin maksusatin mustamilin ala furu'. Mustamilun ala furu'. Pasal pula pada satu nama. Dalam istilah ada satu nama. Li alfadhin maksusah, bagi perbahasan-perbahasan tertentu. Lafaz-lafaz tertentu. Yang menunjukkan atas ma'anin maksusah, subjek tertentu. Jadi nama bagi lafaz-lafaz atau susunan kata-kata tertentu yang menunjukkan kepada subjek tertentu yang mengandungi kepada beberapa furu', mengandungi beberapa bahagian ataupun cawangan. Beberapa cawangan. Jadi itu adalah pasal. Kemudian wal far'u lughatan, furu' pula apa dia furu'? Man bana ala ghairihi, furu' atau cawangan. Jadi kan mustamil ala furu'. Jadi apa dia furu' tu? Wal far'u, dan furu' pula, far'un pula, cawangan pula apa secara bahasa dah? Man bana ala ghairihi, itu sesuatu yang dibina di atas ghairihi, atas benda yang lain. Benda yang dibina atas asas. Asasnya satu, mungkin nanti cawangannya ada 5 misalnya. Itu adalah furu'. Wa yuqabiluhu, dan menjadi lawan daripada furu' ni, lawan daripada far'un ni adalah al-aslu. Wa yuqabilu, dan menjadi lawan dia adalah al-aslu, atau kita kata asas, dasar. Wastilahan, sementara pada istilah furu' ni adalah ismun, iaitu satu nama. Li alfadhin maksusah, bagi susunan kata-kata tertentu. Mustamilatin, yang mengandungi. Ala masaila ghaliban, atas beberapa masalah pada ghalibnya. Jadi bila sebut furu', maknanya ada beberapa masalah di dalam kandungan furu' tadi. Sementara masalah pula lughatan, pada sudut bahasa ada as-su'al, yaitu soalan. Masalah itu pada bahasa ada soalan. Wastilahan, dan dalam istilah pula matlub khabari, yubarhanu alaihi fil ilmi. Matlub khabari, yaitu satu perkara maklumat. Matlub khabari, perkara maklumat yang dituntut. Matlub khabari, perkara maklumat yang dituntut. Yubarhanu alaihi fil ilmi, yang dibuktikan. Alaihi, atas itu masalah tadi. Atas itu masalah tadi itu fil ilmi, dalam ilmu. Jadi masalahnya adalah secara bahasa soalan. Sementara secara istilahnya adalah suatu persoalan yang perlu matlub, suatu persoalan yang dituntut jawabannya. Yaitu fakta yang dituntut akan jawabannya, dibuktikan di atasnya dengan cara ilmu. Dengan cara ilmu. Jadi dia itu perlu dalam masalah itu kita nyatakan satu fakta, kemudian kita buktikan fakta yang kita nyatakan itu. Itulah dia masalah. Itu masalah dalam istilah. Jadi
suatu kenyataan berita, fakta yang kita buktikan dengan hujah dalam suatu bidang ilmu. Jadi kita misalnya kita buat masalah seorang perempuan yang bercerai dengan suaminya, kemudian dia menuntut bla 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 dan seterusnya, itu adalah fakta. Macam mana penyelesaiannya dalam mazhab kita Imam Syafi'i, maka itu nanti tajuknya tu ditulis mas'alatun. Tajuk sebab apa? Fakta yang kemudian dijelaskan dengan ilmu. Dibuktikan dengan ilmu. Kemudian wat tanbihu, dan tanbih pula, apa dia tanbih? Lugatan pada bahasa maksudnya dah al-iqaz. Tanbih itu adalah secara bahasa maksudnya al-iqaz. Iqaz maksudnya perhatian, memberi peringatan, memberi kesedaran. Al-iqaz, menyedarkan. Wastilahan, dan pada istilah apa maksudnya tanbih? Unwanul bahsil lahiq alladhi sabaqat ilaihi isyaratun bihaisu yubhamu minal kalami sabiqi ijmalan. Dan pada istilah pula istilah tanbih ini apa? Unwanul bahsi al-lahiqi, yaitu tajuk perbahasan yang akan menyusul, yang sebenarnya sabakat ilaihi isyaratun, yang sebenarnya telah lalu ada isyarat tentang tentang perbahasan yang akan disebut ni. Dah ada isyarat dah sebelumnya. Dah ada isyarat dah sebelumnya. Haitsu yubham, di sekira-kira dipahami daripada perbahasan yang terdahulu itu ijma secara terglobal, secara global, secara am dah dipahami daripada perbahasan sebelumnya. Tapi kita letak pun tanbih supaya apa? Supaya orang yang mungkin tak perasan, dia perasan. Begitu. Takut-takut dalam perbahasan kita meleret bahas, ada yang tak perasan dalam perbahasan kita tu, kita sebenarnya nak sebut satu detail atau satu rincian tertentu, orang tak perasan, maka kita letakkan tanbih di situ supaya orang jadi perasan tentang sebenarnya benda yang sudah kita bahas secara global sebelumnya. Itu namanya tanbih. Kemudian wal khatimatu, khatimah pula, penutup pula, lughatan akhirus syai'i, penutup. Akhirus syai'i, hujung sesuatu. Ini penutup. Wastilahan, dan pada istilah pula apa dia khatimah tu? Ismun li alfadhin, itu satu nama bagi lafaz. Maksusatin, lafaz-lafaz tertentu, dalatin, yang menunjukkan, ala ma'anin maksusatin, atas makna tertentu, ju'ilat, yang dijadikan lafaz itu sebagai akhir kitabin au babin, sebagai akhir kitab ataupun akhir satu bab. Kemudian wat tatimmatu, dan tatimah pula adalah ma tamma bihi dzalik, apa yang menyempurnakannya. Tatimah pula adalah apa yang menyempurnakannya. Wa huwa hiya qaribum min ma'nal khatimah. Jadi maksudnya tatimah ni ya lebih kurang qarib, hampir maksudnya itu dengan maksud al-khatimah. Ini intaha daripada kitab Hasyiah al-Bajuri. Kemudian wal qaidu istilahan, sementara qaid pula, qaid batasan. Apa dia dalam istilah? Maji'a bihi, yaitu sesuatu yang didatangkan. Li jam'in, sama ada untuk menghimpun. Menghimpun benda-benda yang sejenis, maka itu kita datangkan dia, maka itu namanya qaid. Au man'in, atau mencegah yang bukan sejenis. Au bayani waqi'in, atau kita nak menjelaskan hakikat yang berlaku, maka disebut dengan qaid. Wa bi ta'ammuli ta'rifihi hadza, wa bi ta'ammuli ta'rifihi hadza, dan dengan kita memperhati ta'rifnya yang seperti ini, dengan kita memperhati ta'rifnya qaid yang sebegini, yang mana tujuan qaid itu adalah untuk menghimpun. Misalnya kita kata as-salatu aqwalun wa af'alun maksusatun. Misalnya kan kita takrifkan, ketika kita mentakrifkan sembahyang, as-salatu af'alun wa aqwalun maksusatun. Salat itu ada pekerjaan dan juga perkataan yang tertentu. Kita letakkan tertentu di situ apa? Menghimpunkan semua bentuk salat yang sah menurut syarah. Bukan sebarang perkataan, bukan sebarang perbuatan.
Aqwalun wa af'alun maksusah. Jadi kata-kata maksusah itu adalah kait kepada akwal dengan af'al. Jadi bukan semua perkataan, bukan semua perbuatan lalu disebut solat. Itu namanya al-jam'u, menghimpun. Jadi wa bi ta'ammuli ta'rifihi hadza, dan dengan kita memperhati ta'rifnya ini, ta'rif kait ada tujuannya untuk menjamak, kemudian untuk mana, untuk menghalang. Seperti kita kata imsak, puasa, as-saumu huwa imsakun maksusun misalnya kan. Satu pengawalan diri yang tertentu. An mubtiratin min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi. Kata-kata min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi itu boleh kita anggap kait. Jadi kalau hanya mengawal secara tertentu tapi misalnya di waktu malam, itu bukan disebut dengan puasa pada istilah syarak. Begitu. Itu disebut dengan kait untuk man'in. Ataupun kait itu juga ada bayani waqi', menerangkan hakikat yang berlaku. Seperti misalnya Allah Ta'ala ketika menyebutkan tentang orang yang ulul albab itu apa? Alladzina innama yatadzakkaru ulul albab. Apa dia ulul albab? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman. Itu kait. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman itu kait. Maksudnya menerangkan hakikat ulul albab itu lagu mana. Tuh. Jadi daripada situ, daripada kita perhatikan ta'rifnya ini, ma'a ta'rifi syarti, bersama dengan ta'rif syarat. Apa dia ta'rif syarat? Syarat ini kata para ulama, sesuatu yang mana dia itu adalah apabila dia ada, maka apabila sesuatu itu ada, syarat ini kan ma yalzamu min adamihil adam wala yalzamu min wujudihi al-wujud. Itu syarat dalam ta'rif ulama kan. Syarat itu ma yalzamu min adamihil adam, ketika dia tak ada, maka mestilah benda itu tak ada. Maka mestilah sesuatu yang disyaratkan itu tak ada. Jadi misalnya syarat sembahyang adalah misalnya perlu menghadap kiblat. Syarat sembahyang adalah perlu menghadap kiblat. Artinya kalau tidak menghadap kiblat, maka tak boleh sembahyang. Itu contoh. Syarat sembahyang, maksudnya sembahyang fardu 5 waktu. Syarat sembahyang fardu 5 waktu adalah perlu menghadap kiblat. Artinya apa? Ketika mana tidak menghadap kiblat, maka tak adalah boleh yang namanya sembahyang 5 waktu. Sembahyang fardu. Tapi wala yalzamu min wujudihil wujud wala adamun li zati. Tapi dengan asbab semata-mata kita menghadap kiblat, lalu apakah kita terus disebut sembahyang? Tidak juga. Itu tak maksud daripada syarat. Jadi syarat ni ketika dia tiada, maka tiadalah benda yang disyaratkan. Tapi ketika dia ada, belum tentu benda yang disyaratkan itu ada ataupun tiada kerana zatnya. Jadi bila kita perhatilah antara ta'rifnya qaid dengan ta'rifnya syarat ni, ya'lam, akan diketahui annal qaidah, bahwasanya yang namanya qaid itu a'ammu mutlakan. Qaid itu secara mutlak lebih am daripada syarat. Kenapa? Kalau kita perhati daripada ta'rif qaid dan syarat ini, kita akan tengok yang namanya syarat itu mesti qaid. Yang namanya syarat mesti qaid. Sebab apa? Sebab tadi syarat itu ma yalzamu min adamihil adam wala yalzamu min wujudihi adamun wala wujudun li zatih. Maknanya apa? Maknanya syarat ini mesti dia adalah qaid. Tapi tidak semua qaid itu syarat. Tidak semua qaid itu syarat. Maka qaid lebih am daripada syarat. Qaid lebih am daripada syarat. Sebab semua syarat mesti qaid. Tapi tidak semua qaid itu adalah syarat. Intaha daripada kitab Al-I'ab. Faidatun. Ni tadi habis tentang perbahasan apa dia ta'rifan tentang kitab atau apa, bab itu apa, pasal itu apa. Sekarang masuk pada perbahasan taharah. Faidatun at-taharatu laha wasailu arba'un. Taharah ni dia ada 4 wasail, 4 alat untuk kita bersuci. 4 sarana kemudahan untuk kita bersuci. At-taharatu laha wasailu arba'. Taharah ini, bersuci ini, laha baginya wasailu arba', 4 alat, 4 sarana kemudahan untuk kita bersuci. Jadi kalau kita guna satu daripada yang 4 ni, maka benda yang jadi objek kita untuk bersuci itu akan suci. Yang pertama al-ma'u, air. Yang kedua wat-turabu,
turab tanah, wadabiru, dabir alat untuk menyamak, wahajarul istinja'i dan batu untuk beristinja. Jadi bila kita guna ni, ketika kita gunakan air maka kita akan suci. Ketika kita gunakan tanah, ni misalnya kita tayamum maka kita akan suci. Ad-dabir, ketika mana kita gunakan ad-dabir, dabir alat untuk kita menyamak, kita guna dekat kulit bangkai yang nak disamak tu, maka kulit bangkai itu akan jadi suci. Wahajarul istinja begitu juga, batu untuk beristinja ketika kita guna untuk kita beristinja daripada hadas kecil, daripada buang air kecil ke buang air besar ke, akan jadi suci. Okey. Wa maqasidu kaza wa maqasidu maksudnya maqasidu taharah kadzalika, dan maqasid tujuan bersuci itu pun juga kadzalika, begitu tu juga ada 4 juga. Jadi maqasid kadzalik maksud tujuan untuk kita bersuci itu ada 4. Maksudnya pekerjaan kita bersuci itu ada 4. Ada namanya al-wudu, ambil air semayang, ada namanya al-ghuslu, mandi, ada namanya tayamum, ada namanya izalatun najasah, menghilangkan najis. Jadi bila kita buat wuduk misalnya kita jadi suci, bila kita mandi kita jadi suci, bila kita tayamum kita jadi suci, bila kita izalatun najasah menghilangkan najis pun kita jadi suci. Okey. Kemudian wasailul wasail, alat atau sarana kemudahan untuk mendapatkan sarana kemudahan bersuci. Ini sarana alat kemudahan, alat untuk kita mendapatkan alat bersuci. Yang pertama adalah al-ijtihadu, berijtihad. Ijtihad maksudnya ketika kita misalnya bengong, kita misalnya masa ketika itu kita misalnya tak tahu nih air ni dekat baldi ni suci ke tak suci, dekat baldi yang hok B ni suci ke tak suci, kita tak perasan, kita tak tahu, kita tak pasti. Maka nak dapatkan air yang boleh kita guna bersuci, kita pun berijtihad pada ketika itu. Kita berijtihad pada ketika itu. Maka disebut dengan ijtihad itu ada wasail. Ijtihadnya itu disebut dengan wasail karena dia nak menentukan mana satu air itu mutlak, mana satu air yang tidak boleh digunakan untuk bersuci. Maka dia guna ijtihad. Maka ijtihadnya ada wasail. Wal awani, demikian juga bekas alat untuk menyimpan atau menggunakan air, seperti baldi, kola, tempayan apa semua tu, itu pun dah wasail. Sebab kalau tak ada bekas untuk kita simpan air tu, kita sukar nak guna air tu secara tertib untuk wudu dan mandi. Sukar, mesti kena ada wadah, kena ada bekas, kena ada tempat untuk kita mendapatkan air berkenaan. Maka itu disebut dengan wasail. Titik. Intaha daripada kitab Al-Bajuri. Kemudian warajjaha mas'alatun jazamal qadi qadi Abu Tayyib At-Tabari wa jazamal qadi dan menjazamkan oleh qadi siapa? Qadi Abu Tayyib At-Tabari. Qadi Abu Tayyib At-Tabari. Wa jazamal qadi wal muzajjadu, Imam Al-Muzajjad. Imam Al-Muzajjad. Jazamal qadi wal muzajjadu wakhtarahul imam, dan ianya dah menjadi pendapat yang dipilih oleh al-imam, Imamul Haramain. Menjadi pendapat yang dipilih oleh al-imam, maksudnya Imamul Haramain. Apa dia yang dipilih? An-ikhtisasat tahuriyati bil ma'i ta'abbudun la yuqal. Bahwasanya ikhtisasat tahuriyah, pengkhususan pensucian itu hanya dengan air. Pengkhususan pensucian dengan air itu adalah ta'abbudun, satu perkara ta'abbudi. Satu perkara ta'abbudi, perkara ibadah yang berdasarkan semata-mata perintah wahyu. La yuqal, yang tidak boleh dipahami secara logik akal.
Jadi, apa Allah telah suruh kita guna air? Kalau tak ada air, lalu guna tayamum. Apa mula-mula tu disuruh guna air? Ni. Jadi, pengkhususan air untuk bersuci itu, kata beliau, ta'abudun. Ada satu perkara ta'abudi, satu perkara ibadah yang semata-mata berdasarkan wahyu. La yu'qalu, tidak dengan logik akal. Jadi bukan logik akalnya, apa dengan air? Sebab inilah arahan Allah Ta'ala. Begitu saja. Arahan Allah Ta'ala untuk guna air untuk kita bersuci. Itu saja. Apa hikmahnya, apa rahsianya, apa logiknya guna air, itu wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah yang lebih tahu, kita tak tahu. Itu kata pandangan daripada Al-Qadi Abu Tayyib dan Imam Al-Muzajjad. Warajjaha fil i'abi. Tapi Imam Ibn Hajar Al-Haytami dalam kitab Al-I'ab, beliau mentarjih taba'an lil Ghazali, mengikut kepada Imam Al-Ghazali, wa Ibn Salah, dan juga Imam Ibn Salah, annahu, bahwasanya pengkhususan bersuci dengan air itu adalah ma'kulul makna. Adalah benda yang ma'kulul makna, masuk dalam akal logik kita hikmahnya. Jadi hikmahnya itu boleh diketahui oleh logik akal kita. Qala, beliau berkata, yang membuktikan pandangan beliau bahwasanya ianya dah ma'kulul makna. Apa air? Apa air itu jadi alat untuk bersuci. Sababul ikhtisasi bihi, dan sabab pengkhususan dengan air sebagai alat bersuci itu apa? Jam'uhu, karena air itu menghimpun lil latafati, bagi kehalusan. Air itu menghimpun bagi latafah, al-latafah, kelembutan. Jam'uhu lil latafati. Jam'uhu lil latafati, menghimpunkan bagi kelembutan, menghimpunkan bagi kehalusan. Jadi air itu dia punya kuasa yang halus, kuasa yang lembut, sehingga dia mampu untuk menembus dan menyerapi ke sela-sela, ke pori-pori, dan juga dia mampu untuk membersih kotoran, kan? Itu maksudnya dia jam'uhu lil latafah. Dia ada kekuatan, ada power untuk menembus, karena dia halus, karena sifatnya halus, sifatnya lembut, dia ada power untuk menembus dan untuk meresap, sehingga boleh digunakan untuk membersih. Kemudian wa adamut tarkib, jam'uhu lil latafati wa adamit tarkib, dan juga dia itu adalah karena tidak tersusun daripada beberapa benda. Yang bila sebut air itulah maksudnya. Air itulah maksudnya. Sedangkan benda-benda yang lain itu ada tersusun daripada beberapa zat. Tapi kalau air itu je lah. Ini pandangan beliau ini sesuai dengan keadaan pada masa itu yang masih belum ada penemuan bahwasanya sebenarnya air itu terdiri daripada 2 molekul hidrogen dengan 1 molekul oksigen yang kita kenal dengan H2O. Pada zaman ketika itu tak ada lagi penemuan benda-benda ni. Jadi dalam pandangan Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami, mengikut kemajuan sains pada ketika itu, air ni ada mutarkib, dia tidak tersusun daripada benda-benda yang lain. Air itulah. Dia tidak seperti benda-benda padat, yang mana benda-benda padat ni kan tersusun daripada ajza dia. Sedangkan air, bila kita tengok air itu sebiji macam tu je lah. Tidak ada tersusun daripada yang lain-lain. Air yang kalau air itu air mutlak, dia air mutlak tu je lah. Beza dengan air yang tidak mutlak, cecair yang tidak mutlak seperti kuah. Misalnya kuah terdiri daripada ajza dia. Ada air, ada awah, ada garam, ada gapo, sehingga dia menjadi kuah. Tapi air mutlak, air macam tu je lah. Air satu tu je. Dia tak ada warna, dia tak ada bau, dia tak ada rasa. Macam tu sahaja. Yang mana hakikatnya sebenarnya air itu walaupun satu macam tu je, dia terdiri daripada dua zat. Yang pertama zat hidrogen 2 bahagian, zat oksigen 1 bahagian. Cuma pada ketika itu tak ditemukan lagi keterangan yang macam ni. Bahwasanya air itu terdiri daripada H2O. Air itu ada sebenarnya H2O misalnya, kan. Tak ada lagi. Apa yang diceritakan oleh beliau, apa yang nampak daripada pandangan mata hissi sahaja.
Allazaini yang kedua-dua latafah dengan adami tarkib ini la yujadani bi ghairihi, tidak didapati pada benda-benda yang lain. Kemudian wa faqduhu, ini sabab bahwasanya kenapa air menjadi alat untuk bersuci yang utama. Wa faqduhu lil launi, dan juga karena air itu tiada warna. Air itu tiada warna. Air itu tiada warna, transparan. Wa innama yatalawanu, dan hanya saja berwarna air itu bilauni dharfihi, itu karena adalah warna tempat dia. Karena warna tempat. Jadi ketika mana tempatnya warnanya coklat, misalnya air itu jadi coklat. Misalnya air dekat mana? Dekat pasir misalnya. Karena pasir itu misalnya katakanlah kuning, air itu menjadi kuning. Au ma yuqabiluhu, ataupun apa yang ada yuqabiluhu, apa yang ada di berhampiran dengannya. Ketika mana air itu misalnya sebenarnya air itu tak ada warna, tapi ketika mana dia berhampiran dengan besi karak, akhirnya air itu jadi berkarak juga. Maka itu adalah bukan karena asbab sifat air semula jadi, tapi karena berhampiran dengan sesuatu yang lain. Titik. Wala yahdusu fima yulaqihi kaifiyatun daratun, dan tidak memberi kesan pada apa yang tersentuh dengan air itu kesan yang memudaratkan. Tak ada. Kalau tersentuh air itu tidak memudaratkan bagi tubuh badan kita. Wala yahdusu min istimalihi khuyala. Dan juga tidak berlaku daripada penggunaan air itu lalu orang itu jadi sombong kerana dia boleh guna air. Wala yahdusu min istimalihi khuyala'u, dan tidak ada kesombongan yang akan timbul kerana asbab penggunaan air, sebab semua orang kaya miskin semua guna air belaka. Wala kasru qulubil fuqara, dan juga tidak akan timbul daripada, tidak akan berbangkit, tidak akan timbul daripada penggunaan air itu adalah mematahkan hati orang-orang fakir, sebab orang fakir pun juga guna air. Bikhilafin nahwi ma'il wardi, ini berbeza halnya dengan air bunga ataupun perfume. Bukan semua orang boleh beli perfume, boleh beli air bunga. Kemudian wala yalzamu min istimalihi idha'atu malin ghaliban, dan juga tidak melazimkan, tidak menyebabkan daripada penggunaan air ini idha'atu malin, membuang-buang harta secara ghalibnya. Sebab apa? Sebab kalau air itu digunakan secara biasa-biasa saja, ya biasa-biasa, bukan disebut dengan membazir harta, membazir air ketika menggunakan air. Seperti itu. Intah. Faedah. Al-farqu baina mutlaqil ma'i wal ma'il mutlaq, perbezaan antara mutlaqil ma', mutlaq air. Maksudnya air itu menjadi idhafat kepada mutlak, dengan wal ma'il mutlak, dan air mutlak. Maksudnya mutlak itu menjadi naat kepada ma'. Jadi mutlakil ma', air itu sifat kepada mutlak. Kemudian al-ma'ul mutlak itu sifat kepada ma'. Jadi ada perbezaan. Kalau kita sebut mutlakul ma', mutlak air, dengan al-ma'ul mutlak, air mutlak, ada perbezaan. Ada perbezaan. Ketika mana air diidafatkan kepada mutlak, dan juga mutlak dinaatkan kepada air. Itu ada perbezaan kedudukan. Ada yang kata saat ni. Dia kata tak boleh hasratkan. Annal hukmal mutarattab alal awal, bahwasanya hukum yang berikutan atas yang pertama, yaitu mutlakul ma'. Hukum yang menjadi ikutan, al-mutarattab, hukum yang timbul alal awal, atas istilah yang pertama, itu mutlakul ma', mutlak air. Yatarattabu ala husulil haqiqah, ianya berikutan atas hasilnya, berturutan atas hasilnya hakikat air, min ghairi kaidin, tanpa ada kait sama sekali. Tanpa ada kait batasan langsung. Langsung tak ada. Kalau kita sebut mutlakul ma', air langsung yang tiada batasan apa-apa. Payas malu, maka ianya mengandungi sa'ira anwa ilma, semua jenis air. Sebab bila sebut air saja, sebut air, mutlakul ma', air, jas air. Bila sebut jas air macam ni, mutlakul ma',
maka semua jenis air. Nah, air kopi itu air juga, air teh itu air juga. Air apa? Air longkang pun air juga, air mutlak pun air juga. Jadi bila sebut mutlakul manis semua jenis air. Tidak ada yang terkecuali. Tuh. Wa ala sani dan sementara dengan sebutan yang kedua pula al-ma'un mutlak, ma' mutlak, air mutlak. Jadi mutlaknya dikaitkan dengan ma'. Yang pertama tadi air dikaitkan dengan mutlak. Yang ini air mutlak dikaitkan dengan air. Air mutlak. Ya tarattabu 'alaiha maka akan berturutan ke atasnya biqaidil itlaq dengan ikatan dengan batasan itlaq tadi, mutlak tadi itu. Fayaqtassu bi ba'di anwa'iha maka dianya tertentu dengan sebahagian jenis air saja. Apa dia? Wa huwa tahur yaitu air yang tahur yang suci lagi mensucikan. Jadi itu beza dia. Intaha daripada al-i'ab. Faidah. Ismul Arabi alladhi bala fi masjidihi alaihi salatu wassalam. Nama orang Arab Badawi yang kencing dekat masjidnya baginda Nabi SAW. Yang mana apabila sahabat tengok dia kencing kan sahabat nak halau dia, nak usir dia pada ketika itu. Kata Nabi jangan. Nanti kan dia lari kencingnya merata-rata pula. Biarlah dia selesaikan kencing dia kat sana. Lepas tu baru jirus air kata Nabi. Tu siapa nama Arabi Arab Badawi sahabat Nabi yang kencing dekat masjid ni siapa? Nama dia Zulkhuwaisirah Harkus bin Zuhair al-Yamami. Nama dia Harkus bin Zuhair al-Yamami. Lat-Tamimi. Bukan At-Tamimi. Jadi ada dua Zulkhuwaisirah. Ada Zulkhuwaisirah al-Yamami. Ada Zulkhuwaisirah At-Tamimi. Jadi yang kencing di masjid ini adalah al-Yamami. Zulkhuwaisirah Harkus bin Zuhair al-Yamami. Orang Yamamah. Dalam sesetengah sebutan para ulama al-Yamani, orang Yaman. Lat-Tamimi bukan Zulkhuwaisirah At-Tamimi. Jadi ada dua Zulkhuwaisirah. Zulkhuwaisirah al-Yamami sahabat Nabi yang kencing di masjid. Zulkhuwaisirah At-Tamimi bukan sahabat Nabi wa huwa aslul khawarij. Dan Zulkhuwaisirah At-Tamimi inilah asalnya orang Khawarij. Jadi orang Khawarij yang pertama itu Zulkhuwaisirah At-Tamimi, bukan sahabat Nabi. Yang sahabat Nabi siapa? Tuh, yang Al-Yamami. Zulkhuwaisirah Harkus bin Zuhair Al-Yamami. Dalam sebutan para ulama ada yang meriwayatkan namanya Zulkhuwaisirah Al-Yamani. Seperti misalnya dalam kitab Al-Isabah Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani terangkan Al-Yamani. Zulkhuwaisirah Al-Yamani. Jadi berbeza antara At-Tamimi dengan Al-Yamani atau Al-Yamami di sini. Cetakan yang ini Al-Yamami. Lat-Tamimi bukan At-Tamimi, bukan Zulkhuwaisirah At-Tamimi. Wahwa Zulkhuwaisirah At-Tamimi itu. Ini bukan sahabat Nabi, tapi adalah aslul khawariji. Yaitu asal muasal orang Khawarij. Zulkhuwaisirah At-Tamimi ini adalah kepala pengat, kepala pengatnya orang Khawarij. Itu dia. Jadi ada dua Zulkhuwaisirah. Yang kencing di masjid ada sahabat Nabi namanya Harkus bin Zuhair al-Yamami. Wa waqa'a lahu aydan dan berlaku juga dekat Zulkhuwaisirah al-Yamami ni yang sahabat yang kencing kat masjid ni annahu saha fi salatihi bahwasanya dia terlupa dalam sembahyang. Dia lupa dalam sembahyang, mungkin tertinggal rakaat, kurang rakaat, lalu dia pada ketika itu rasa kesal dia tertinggal rakaat atau apa, terlupa dalam sembahyang ni, dia pun katalah la in mata Muhammadun. Arab Badawi memang tak ada adab. La in mata Muhammadun la tazawwajanna Aisyah. La in mata Muhammadun, seandainya baginda Nabi Muhammad meninggal dunia, la atazawwajanna Aisyah. Niscaya aku akan menikahi Siti Aisyah.
Yang mana Allah Ta'ala turun ayat kemudiannya menerangkan tentang bahwasanya kedudukan ummahatul mukminin itulah sama seperti istri-istri baginda itu sama seperti mak-maknya kita. Sehingga bila Nabi kita meninggal, kita tak boleh menikah dengan ummahatul mukminin. Apa asbab dia menyatakan sedemikian? Karena apa? Karena terlupa dalam sembahyang. Jadi dia punya mulut laser, punya mulut biadab ni, tak ada adab ni. Dia kata kalau Nabi Muhammad meninggal, nanti isteri Nabi Siti Aisyah aku nak nikah. Tu dia. Ini dia punya cerita lah. Tu dia. Orang Arab Badawi kan. Badawi memang tak ada adab. Wa qala Allahumma, dia juga pernah berucap dalam doa dia, Allahumma gfirli wa Muhammadan. Wa Muhammadin, maaf. Allahumma gfirli wa Muhammadin. Ya Allah ampunkan hamba dan juga Nabi Muhammad. Dua orang je. Wala tusyrik ma'ana ahadan. Dan jangan kau sertakan lagi bersama kami seorang jua pun. Biar kami dua orang je yang diampuni. Yang lain tak payah diampuni, tak apa. Ini dia punya doa. Wa qala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi pun bersabda menegur dia. Apa doa lagu tu? Laqad hajjata wasi'an. Engkau dah menutup pintu yang luas. Rahmat ampunan Allah ni luas. Tidak terhad dengan baginda Nabi, tidak terhad dengan dia seorang. Jadi tak ada masalah nak doakan keampunan untuk sesiapa sahaja. Tapi jangan kemudian dihadkan untuk mereka dia berkenaan saja. Sebab pintu taubat, pintu rahmat, pintu ampunan itu terlalu luas. Tidak sepatutnya dihadkan. Laqad hajjagta wasi'an. Kau ni dah menutup benda yang luas. Jadi biarkanlah terbuka. Jangan kau tu tutup. Jadi tak perlu nak sebut wala tusyrik ma'ana ahadan. Tak ada masalah nak doakan sesiapa, tak ada masalah. Tapi jangan tutup pintu rahmat kasih sayang Allah sehingga engkau saja yang berhak dengan rahmat kasih sayang Allah. Yang lain engkau tak kisah, tak peduli. Jangan macam tu. Kada biha misi syarhil manhaj. Demikianlah yang termaktub dalam hamis hasyiahnya syarah manhaj. Demikianlah yang termaktub dalam hamis syarhil manhaj, kata beliau. Kemudian mas'alatu bil faqih. Mas'alatu bil faqih. Apa dia kata? Nah jadi, la yadurru. La yadurru raihatul ma'i kasiran bil qarazi awil qatiran. La yadurru, dan tidak memudaratkan. Tidak memudaratkan. La yadurru, tidak memudaratkan. Taghayyuru raihatil ma'i kasiran, banyak berubahnya bau air. Jadi tidak memudaratkan perubahan bau air yang banyak. Tidak memudarat. La yadurru taghayyuru raihatil ma'i kasiran, tidak memudaratkan perubahan bau air yang banyak. Maksudnya perubahan tu banyak. La yadurru taghayyuru, kan air semula jadi dia tidak berbau. Tapi ternyata yang berlaku air ni jadi berbau. Nampak ketara dekat hidung kita bila kita hidup. La yadurru raihatul ma'i kasiran. La yadurru taghayyuru raihatil ma'i kasiran. Tidak memudaratkan berubahnya bau air kasiran, banyak. Tidak memudaratkan berubahnya perubahan yang ketara. Macam itulah lebih kurang maknanya. Maksudnya la yadurru taghayyuru raihatil ma'i kasiran, tidak memudaratkan perubahan ketara pada bau air. Bil qarazi, dengan asbab al-qaraz. Ni al-qaraz ni kulit pokok akasia. Yang biasa orang guna untuk apa? Yang biasa orang guna untuk menyamak kulit. Jadi ada dekat Arab tu biasa pokok namanya pokok Arab gam, ataupun disebut dengan akasia nilotica, istilahnya akasia nilotica. Pokok Arab gam, pokok duri Mesir, nama-nama dia pokok apa? Akasia berduri, istilahnya pokok akasia berduri, yang biasa kulitnya tu kan diguna untuk apa?
Diguna untuk orang menyamak dekat Arab sana. Biasa diguna untuk menyamak kulit. Jadi yang mana kulit itu kemudian digunakan jadi kerbah, jadi tempat simpan air dan lain sebagainya. Jadi ketika mana baru disamak tuh kan, baru disamak mesti akan ada meninggalkan kesan. Kesan kulit pokok tuh kan dia berbau tajam tuh. Kan berbau tajam. Maka kalau seandainya berlaku perubahan ketara pada air yang dimasukkan ke dalam kirbah tu, dalam tempat simpanan air yang baru disamak dengan menggunakan karas, dengan menggunakan kulit pokok akasia berduri ini, atau awil qatiran atau menggunakan tar, jadi disamak dengan menggunakan tar. Ataupun misalnya bekas tu dia bocor, lalu kita gam dengan tar misalnya, akhirnya jadi berbau. Jadi berbau air yang dimasukkan dalam bekas ni yang digam dengan tar tadi atau digam dengan gam gajah misalnya, akhirnya airnya tu jadi berbau dengan asbab dengan asbab ada kesan gam yang tadi tu yang tak kering, mungkin tak berapa kering lagi kan, akhirnya airnya jadi berbau. Maka wa illam tugsal al-kirbatu ba'da dabri, walaupun misalnya bila lepas disamak bekas tu belum dibasuh lagi, kulit tu tak dibasuh lagi, terus diguna untuk simpan air. Wa illam tugsal al-kirbatu ba'da dabri, sekalipun belum dibasuh kirbah itu selepas disamak. Biasanya kan orang basuh dulu, hilang bau yang tajam saat ni, baru orang guna untuk tempat simpan air ni. Tapi hamba Allah ni dia lepas disamak, kulit itu dijadikan kirbah, dijadikan tempat simpan air, terus dia simpan airnya, akhirnya jadi bau ketara pada ketika itu. Ketara bau akasia saat ni. Maka itu tak mudarat. Air itu tetap kekal suci. Kenapa? Karena itu datang daripada benda yang suci yang melekat pada tempat, bukan campuran langsung ke dalam air. Jadi bukan air kita campur dengan pokok tu, dengan daun tu, ataupun dengan kulit tu, dengan tar tu. Kita bancuh tar dekat air. Kita tidak bancuh tar dekat air. Kita tampal bekas yang bocor dengan tar misalnya. Lalu kemudian mungkin tak berapa kering atau apa, ataupun mungkin dah kering tapi masih ada kesan. Jadi akhirnya lalu berubah baunya pada ketika itu. Jadi akhirnya ada bau tar misalnya kan pada ketika itu, ketara baunya. Itu tak ada masalah kata beliau. Air itu tetap menjadi kekal air mutlak. Kama atlaqahu fil raudah, sebagaimana diitlakkan dalam kitab Khadimul Raudah. Maaf. Kama atlaqahu fil Khadim, sebagaimana diitlakkan dalam kitab Khadimul Raudah. Kemudian qala, beliau kata bi khilafi taghayyuri katsiran bi ta'mi awil launi. Ini berbeza kalau sebenarnya perubahan ketara tu disebabkan rasanya jadi berubah juga. Kalau setakat bau saja yang berubah tak ada masalah. Tapi kalau rasanya berubah atau warnanya berubah, hanya jadi hitam dengan asbab tar tadi jadi hitam air misalnya, maka itu tidak dimaafkan. Air itu bukan jadi air mutlak dah sekarang ni. Itu disebutkan oleh dalam kitab Khadimul Raudah. Wa abtal Bakri, tapi Al-Bakri berfatwa. Imam Al-Bakri berfatwa, kata beliau bil afwi mutlaqan, dimaafkan secara mutlak. Yakni bukan setakat bau ketara saja, tapi kalau misalnya sampai warnanya berubah pun, misalnya jadi hitam misalnya, ataupun dengan rasanya pun jadi berubah, jadi rasa menyengat misalnya, dengan asbab tadi itu pun dimaafkan secara mutlak, kata Syekh Al-Bakri. Ai fi jami' sifat, pada semua sifatnya, bukan setakat bau saja tapi juga warna dan rasa. Okey, faidatun. Qala Al-Bujairimi, berkata Imam Al-Bujairimi, qauluhu pamutaghayyirun bi mukhalitin. Pamutaghayyirun, maka air yang berubah. Bi mukhalitin, dengan asbab mukhalid. Pamutaghayyirun bi mukhalitin, air yang berubah dengan asbab mukhalid. Tahirun, itu air itu adalah suci. Ghairat tuhri, tapi tidak mensucikan. Air itu suci,
tapi tidak mensucikan. Jadi berubahnya dengan sebab mukhalid, dengan sebab ada campuran. Misalnya kita bancuh teh misalnya. Jadi bila air itu dah bercampur dengan teh, dah jadi air teh itu dia suci. Tapi tidak boleh mensucikan, digunakan untuk berwudu tu tak boleh. Ai li ghairi zalikal mukhalid. Jadi maksudnya dia suci tidak mensucikan tu li ghairi zalikal mukhalid, untuk yang selain mukhalid, digunakan untuk selain yang bercampur tadi tu. Jadi kalau seandainya misalnya air nih, misalnya air tu kan, misalnya ada air kemudian kita tuang, kita nak apa? Kita nak adun dengan tepung misalnya. Air kita nak adun dengan tepung, ketika dia kan tak mungkin air tu terus menyeluruh kepada tepung, mesti akan apa? Akan bermula daripada satu bahagian tepung tu. Nanti baru kita uli, kita uli barulah air tu tercampur dengan tepung tadi tu. Jadi air yang sudah bercampur nih itu dia suci tapi tidak mensucikan. Maksudnya tidak mensucikan bagi yang lain daripada campuran dia. Amma bin nisbati lahu pamutahhir. Adapun dengan campuran dia sendiri itu maka hukumnya tetap mensucikan. Seperti contoh, kama lau urida tathiru sidrin. Seperti contoh kalau seandainya dikehendaki nak membersihkan sidrin, membersihkan daun sidir. Kan daun sidir, dia ada nanti air yang sampai ke daun sidir itu mesti akan ada kesan hijau misalnya kan. Awajin atau membersihkan tepung. Autinin atau membersihkan tanah. Fasubba alaihi ma'un, maka dicurahlah air ke atas tepung, dicurahlah air ke atas tanah, atau dicurahlah air ke atas daun saat ni, yang kita nak bersihkan saat ni. Fataghayyara bihi taghayyuran katsiran qabla wusulil jami'. Maka kemudian berubahlah air tadi tu sebelum sampai merata air tadi ke seluruh bahagian daun, ke seluruh bahagian tepung, ke seluruh bahagian tanah tu. Kita ke sampai dekat satu bahagian, dah berubah dah airnya. Dah jadi hijau dah misalnya warna air tadi tu. Maka fa innahu yutahhiru jami'a ajza'ihi biwusulihi laha. Maka sesungguhnya air yang dah sampai dekat daun sidir tu sehingga air tu misalnya berubah jadi hijau, boleh tak dia digunakan untuk membersihkan daun sidir secara keseluruhan? Jawapannya boleh. Yutahhir, maka sebenarnya dia mensucikan bagi semua bahagian daun ataupun tepung, ataupun tanah, ataupun apa sahaja benda yang sampai air itu dengannya. Yang sampai air itu kepadanya. Tapi bila dah kita cuci, misalnya kita cuci tepung tadi, tepung tu dia dah bersih dah dengan air yang sampai ke seluruh bahagian tepung, ada saki baki daripada air bersihan tepung tadi tu, boleh tak kita gunakan untuk misalnya membersihkan tempat yang lain? Tak boleh. Boleh tak nak kita guna untuk berwudu? Tak boleh. Walaupun dia sudah berjaya membersihkan tepung secara keseluruhan. Misalnya. Itu contoh. Illa yasilu ila jami'i ajza'ihi illa ba'da taghayyurihi kadzalik. Sebab dia tak akan sampai pada semua bahagiannya melainkan selepas dia berubah seperti itu. Fahfazu, ingat molek. Perhati betul-betul. Jadi dia memang tak boleh membersihkan yang lain, tapi membersihkan dirinya sendiri itu boleh, tak ada masalah. Cuma lepas selesai dia membersihkan dirinya, nak guna untuk benda yang lain, kita dah tak boleh guna dah air berkenaan. Kenapa? Karena dia sudah tidak mensucikan lagi. Intaha. Itu pandangan ini adalah daripada kitab Rashidi. Khilafan lil Wannai, berbeza dengan pandangan Imam Al-Wannai. Ini berbeza dengan pandangan Imam Al-Wannai. Wa naqala Abu Makhramata anis Samhudi. Dan Syekh Abu Makhramah menukil daripada Syekh As-Samhudi annahu bahwasanya la yadurru taghayyurul ma'i bi awsakhil mutatahhirin, bahwasanya tidak memudaratkan perubahan air bi awsakh dengan asbab daki-daki, kotoran-kotoran al-mutatahhirin, orang-orang yang bersuci. Jadi misalnya kan kadang-kadang kita ada yang hitam-hitam, mungkin hitam-hitam dekat kulit kita kan.
Ketika kita basuh tangan kan ada di sela-sela kulit, di sela-sela tengkuk kan kadang-kadang ada yang hitam. Kalau kita mandi kan kita bisa akan gosok supaya hilang yang daki-daki nih. Daki-daki kotoran kok bukan dia najis. Tapi kotoran mungkin sebab karena debu yang menempel, sebab karena tanah atau apa kan. Daki-daki atas sebab karena apa? Sebab karena peluh, lalu tercampur dengan debu, tercampur dengan tanah, tercampur dengan apa? Dengan saki-baki kulit kita yang luruh, akhirnya dia jadi daki. Yang mana biasa kalau kita mandi kita akan gosok-gosok supaya hilang daki-daki yang hitam-hitam nih. Tuh kalau seandainya ketika mana berwuduk tuh, karena orang dulu berwuduk katakanlah di kolah. Di kolah ni dia tak guna apa? Dia tak guna pipe. Dia terus wuduk daripada dalam kolah itu dia tak guna pipe, dia tak guna baldi, dia guna apa? Dia terus masukkan muka dia, culupkan tangan dia ke dalam kolah, nanti air saki-baki muka dia jatuh dalam kolah. Air saki-baki tangan dia jatuh dalam kolah apa semua kan? Kalau seorang tu tak apalah, seorang tu mungkin tak perasan. Tapi ketika semua orang guna air tu dengan cara macam tu, maka boleh jadi lama kelamaan air tu akan berubah. Lama kelamaan air dalam kolah tu akan berubah, mungkin jadi hitam. Sebab apa? Karena daki-daki yang terkumpul ni kan dah jadi banyak pada ketika itu, airnya berubah. Nah, adakah air yang dah berubah dengan sebab daki-daki jemaah yang berwuduk kat situ tu, misalnya lalu menjadi tidak suci mensucikan lagi? Jawabannya la yadur. Tidak memudaratkan berubahnya air dengan asbab kotoran. Dengan ini kotoran yang bukan najis maksudnya. Kalau asbab kotoran tu kotoran yang najis, misalnya mungkin terbuat mohon maaf dengan yang keluar daripada kubur dan dubur tu misalnya, itu jelas beza, itu bukan. Ini ausah ni kotoran daripada mungkin daki-daki tadi lah istilahnya. Yang bukan keluar daripada kubur dan dubur lah istilahnya. Kotoran yang bukan daripada kubur dan dubur, tapi mungkin kita sebut dengan daki saja senang. Wala yaduru, dan tidak memudaratkan taghayyur berubahnya air dengan asbab kotoran daki. Al-mutatahhirin, orang-orang yang bersuci kat situ, yang ambil air semayang, yang mandi kat situ, lalu akhirnya jatuh. Wa in tala maksuhu, sekalipun lama dia itu terdiam, lama dia itu tertakung dalam kolah tu bukan jenis kolah yang tok siap rajin dan suka membersihkannya. Mungkin sebulan sekali baru dibersihkan kolah ni, dengan jadi sarang nyamuk dan lain sebagainya. Misalnya walaupun dah lama tertakung macam tu, tak dibersihkan tak apa, tak ditukar airnya apa, tak kisah. Airnya tidak akan menjadi air yang mutanajis ataupun air yang mustakmal atau apa. Selama mana tentu lebih daripada 2 kulah kan. Okey. Faedah. Yustaratu lidarari taghayyuril ma'i bit-tahiri sittatu syurut. Disyaratkan untuk menjadi mudarat perubahan air disebabkan benda yang suci itu sittata syurut. Yustaratu lidarari taghayyuril ma'i bit-tahiri sittatu syurut. Disyaratkan untuk mudarat perubahan air disebabkan benda suci yang mencampurinya sittatu syurut, 6 syarat. Jadi kalau 6 syarat ini terpenuhi, maka air itu berubah dan kemudian perubahannya itu menyebabkan dia tidak menjadi air suci mensucikan lagi. Dah tak boleh guna dah untuk berwudu, dah tak boleh guna dah untuk mandi air berkenaan. Kalau tercukupi 6 syarat ini. 1. Alla yakuna binafsihi. Perubahan itu datang bukan dengan asbab air itu sendiri. Jadi kalau seandainya perubahan itu karena asbab air itu sendiri yang berubah, misalnya seperti air laut itu kan masin rasanya. Jadi karena asbab air laut itu masin, walaupun masin dia tetap suci mensucikan. Karena apa? Karena perubahan air tadi itu menjadi masin karena asbab dirinya sendiri. Dia berubah dengan dirinya sendiri. Air laut tadi itu masin, karena dia memang semula jadi masin, maka tidak memudaratkan. Misalnya ada juga contoh air dekat
air panah misalnya, air panah dekat bukit-bukit, dekat gunung ganang tu kan. Kan kadang-kadang ada bau sulfur. Air itu berbau-bau sulfur karena tempatnya itu ada tempat yang banyak zat sulfur misalnya. Jadi bau sulfur, bau belerang pada ketika itu. Maka adakah itu akan memudaratkan perubahan bau yang sedemikian itu toh? Dengan asal karena tempatnya berbau belerang? Jawabannya tidak. Itu tidak memudaratkan. Itu disebut tetap dikira air yang tahu sebab perubahan itu berlaku dengan sendirinya. Bukan kerana disengaja oleh perbuatan orang lain. Tapi karena memang dekat tempat itu sendiri yang menyebabkan berlakunya perubahan air daripada sifat yang kebanyakan air mutlak. Jadi seperti itu. Jadi contohnya seperti misalnya air sungai. Sungai ini dia airnya di bawah tu lumpur saja sehingga airnya jadi kuning, jadi coklat misalnya. Air dari itu tak ada masalah. So itu ada perubahan daripada sifat air itu sendiri, datang daripada air itu sendiri. Air tadi berubah karena sebab tempat dia yang macam tu kan misalnya. Itu tak ada masalah. Kemudian yang kedua, syarat yang kedua ayyakuna bimukhalitin, bahwasanya berubahnya itu ada bimukhalitin dengan asbab sesuatu yang mencampuri air. Sesuatu yang mencampuri air. Jadi bukan sesuatu itu didatangi oleh air, tapi sesuatu itu mendatangi akan air dan mencampuri air pada ketika itu. Bukan air yang mendatangi dia, tapi sesuatu ini yang dicampurkan dekat air. Sesuatu ini yang dicampurkan dekat air. Ayyakuna bimukhalid, bahwa perubahan itu berlaku dengan asbab tercampurnya dia dengan air. Tercampurnya dia dengan air, bukan air yang mendatangi dia, tapi dia yang mencampur kepada air. Jadi beza antara air yang mendatangi dengan dia yang mendatangi, dengan dia yang mencampur yang mendatangi. Jadi berbeza. Ayyakuna bimukhalitin, bahwasanya itu dengan benda yang mukhalid, dengan benda yang mencampuri air. Jadi bukan setakat mujawir, tapi mukhalid, bercampur masuk ke dalam air sehingga sifatnya bertukar. Jadi misalnya Pak, kita campurkan pewarna merah, akhirnya air itu jadi merah. Maka bertukar. Itu maknanya air itu dah jadi bercampur dah dengan pewarna merah, akhirnya air itu sudah tidak jadi air mutlak. Tapi dalam masalah kirbah tadi tuh, dalam masalah kirbah bukan tar itu kemudian dimasukkan dalam air, tidak. Tapi kirbah tadi itu kan memang ada tar sebelumnya kat situ, diguna untuk menampal, lalu dimasukkan air yang suci dan bersih ke dalamnya, suci, bersih, dan mensucikan, lalu terjadi perubahan pada baunya. Bukan karena air bercampur dengan tar, tidak, tapi karena tempatnya itu sudah ditampal dengan tar misalnya, akhirnya jadi berbau misalnya, itu tak ada masalah. Itu tidak memudaratkan, karena bekasnya seperti itu kan, sudah. Itu bukan mukhalid namanya. Kemudian wa ayyastaghniya anhul ma, air tidak memerlukan bahan itu untuk mengekalkan bentuknya sebagai air. Contohnya seperti sirap misalnya. Sirap itu tidak diperlukan sebenarnya air. Teh tidak diperlukan sebenarnya oleh air. Sebab apa? Sebab air tak perlu sirap untuk tetap jadi air, kan? Itu namanya memudaratkan. Itu namanya memudaratkan. Wa alla yashuqqal ihtiraz anhu, dan bahan itu bukan sesuatu yang sukar untuk dielakkan daripada air. Kalau seandainya sukar dielakkan, misalnya ada kolah yang terbuka, ada pokok-pokok di tepi menepi, lalu hanya daun di pokok itu jatuh dalam kolah misalnya, sukar untuk kita mengelakkan satu persatu daun itu supaya jangan jatuh dalam kolah. Itu sukar kita mengelakkan, maka tak ada masalah. Kalau tercampur dalam kolah, daun-daun yang jatuh itu, janji bukan ada seseorang kemudian sengaja timbus daun dalam kolah tu. Kemudian wa ayyakuna bihaitsu yamna'u itlaqasmil ma'i, dan bahwasanya campuran itu adalah dengan sekira-kira menyebabkan menghalang air itu daripada dinamakan sebagai air mutlak. Jadi kalau campuran tadi itu tidak menghalang untuk apa?
penamaan dia sebagai air mutlak itu tak ada masalah. Tapi kalau sudah menyebabkan air itu dah tak boleh lagi disebut air mutlak, misalnya air teh, air kopi, itu penamaan, itu artinya penamaannya menghalang penamaan air mutlak. Itu tak boleh, tak dapat. Campuran itu tak dapat tak dapat lagi dikatakan sebagai air suci lagi mensucikan, sebab campurannya menghalang penggunaan nama air mutlak. Tapi misalnya kalau air pencampuran tadi itu tidak menghalang penggunaan air mutlak, macam mana? Penggunaan penamaan dia sebagai air mutlak macam mana? Contohnya air hujan. Air hujan dalam satu sudut dia air hujan, tapi sudut yang lain dia juga air mutlak. Tidak menghalang penggunaan istilah air mutlak pada air hujan. Begitu air sungai tidak menghalang penggunaan istilah air mutlak pada air sungai. Itu tak ada masalah. Maknanya ketika mana dia tercampur dengan air sungai, tercampur dengan air hujan, tercampur dengan air peti ais misalnya, air batu yang ada dalam peti ais misalnya, itu tidak menghalang penggunaan penamaan air mutlak, tak ada masalah. Tapi ketika mana misalnya ada air teh, kita campurkan dengan air mutlak, maka air teh ini hanya air mutlak yang tadi itu jadi air teh juga misalnya. Itu menghalang penggunaan nama air mutlak, maka itu dah dikira memudaratkanlah pencampuran tadi itu. Kalau seandainya air mutlaknya banyak, lebih daripada 2 kula, sehingga air teh yang kita masukkan tuh misalnya kemudian tidak ada kesan, maka oke, dah air mutlak itu tetap air mutlak keadaannya. Tidak berubah bau, warna dan rasa kan? Oke. Jadi pencampuran dari itu menghalang penggunaan nama sebutan istilah air mutlak. Ayyakuna bihaisu yamna'u itlaqas milma. Kemudian alla yakuna milhan ma'iyan wala turaban. Dan bukanlah campuran itu garam air, yaitu garam yang berasal daripada air laut. Jadi campurannya itu bukan garam yang berasal daripada air laut. Jadi kalau campurannya hanya berupa garam yang berasal daripada air laut, misalnya ada air laut yang kemudian dijemur, dikeringkan, diambil garam-garamnya tuh, lalu dimasukkan semula ke dalam air sehingga air itu jadi masin misalnya, itu tak ada masalah. Jadi campurannya tuh bukanlah garam yang berasal daripada air laut. Dan juga campurannya tuh bukanlah tanah. Kalau campurannya itu ada tanah, kemudian dicampurkan ke dalam air, maka contohnya air perigi itu kan keruh kan, itu tak memudaratkan. Karena memang tempatnya tanah itu misalnya memang keruh kan, karena tempatnya itu memang tanah itu ada dasar daripada air tadi, hanya jadi keruh misalnya, tak ada masalah. Jadi ay alla yakuna milhan ma'iyan wala turaban, dan tidaklah campurannya itu berupa garam daripada air laut dan juga wala turaban, dan juga tanah biasa yang menyatu dalam air. Itu tak ada masalah, dimaafkan saja. Jadi walaupun air itu jadi keruh misalnya dengan asbab tanah tadi itu, tak ada masalah. Tak ada masalah, dimaafkan saja. Intah daripada keterangan Imam Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Mas'alatun zahiru ibarati tuhfah. Zahiru ibarati tuhfah. Zahir ibarat dalam kitab tuhfah. Maksudnya zahir ibarat dalam kitab tuhfah artinya dalam kitab tuhfah ada satu ibarat yang mana daripada ibarat kitab tuhfah ini kita pahami pandangan Imam Ibnu Hajar sedemikian. Maksudnya zahir ibarat. Zahiru ibarati tuhfah, zahir ibarat kitab tuhfah, artinya kesimpulan daripada ibarat kitab tuhfah yang dipahami oleh musannif kita ni. Wa mala ilaihi fil i'ab, dan juga itu adalah pandangan yang cenderung kepadanya oleh Imam Ibnu Hajar dalam kitab Al-I'ab. Apa dia? Annahu law waqa'a fil ma'i ma yuwafiquhu fis sifat. Bahwasanya kalau seandainya jatuh ke dalam air itu ma yuwafiquhu fis sifat. Ma yuwafiquhu fis sifat, sesuatu yang bersamaan dengan air itu pada dalam sifatnya kesemuanya, artinya jatuh dalam air itu, bercampur dalam air itu, benda yang sama warnanya, sama baunya, sama rasanya dengan air mutlak berkenaan.
Contohnya seperti air salji yang cair, air ekon misalnya. Itu kan sama warnanya, sama baunya, sama rasanya. Au fi sifatin wahidah, atau bersamaannya dalam satu sifat sahaja. Sama warna mungkin, tapi berbeza rasa dan bau misalnya. Warnanya sama, tapi berbeza rasa dan bau. Tuqa'annaha tuqaddaru kullu sifat. Maka air itu, maka dianggaplah annaha tuqaddar, maka dianggaplah bahwa kesemua sifat itu, dianggaplah kesemua sifat itu tetap tetap air tadi tetap ada dan tidak berubah. Dianggaplah semua sifat air yang sedia ada itu tetap ada dan tidak berubah. Annaha tuqaddaru kullu sifat, bahwasanya dianggaplah semua sifat air yang sedia ada, warnanya, baunya, rasanya tetap tidak berubah. Bahwasanya ianya tetap tidak berubah. Artinya tetap dikira sebagai air yang suci lagi mensucikan. Secara suci mensucikan. Jadi seperti itu. Sebab semuanya sama. Semuanya sama, tak ada perbezaan. Dianggap begitu. Selagi mana tidak ada perbezaan yang nampak, kita nampak ada perbezaan daripada perubahan warna, bau atau rasa kan. Maka tetap dikiralah air itu sebagai sesuatu yang seperti mana sebelumnya. Al-aslu baqa'u ma kana ala makan. Okey. Kemudian mana tadi? Wa'tamadahu fil Mughni. Ini diiktimadkan dalam kitab Al-Mughni juga. Kitab Mughnil Muhtaj. Wa'tamada fi hasyiatil Halabi anna al-mawjudata la tuqaddar. Bahwasanya sifat yang wujud pada itu benda la tuqaddar, tak boleh dianggapkan sama. Hanya mesti kena tengok. Kalau seandainya yang sama itu ada satu sifat sahaja daripada sudut warna, maka yang wujud yang ada itu, yang wujud misalnya warnanya sama, okey dengan air, okey, itu tak dikira. Tapi yang tak sama seperti rasanya, baunya, itu perlu diambil kira. Annal mawjudata, bahwasanya sifat yang ada, maksudnya yang ada yang sama dengan air, itulah tuqaddar, tidak dikira. Tapi yang tidak ada, yang tak sama dengan air, perlu diambil kira. Okey. Wa ibaratul Bajuri, ibaratnya daripada Imam Al-Bajuri, idza waqa'a fil ma'i ma yuwafiquhu fis sifat. Apabila jatuh dalam air itu benda yang bersamaan pada semua sifatnya dengan sifat air, quddirat kulluha, maka akan dikira semuanya itu. Akan dikira ke semuanya itu. Akan dikira ke semuanya. Kita kena tengok perubahan air yang berlaku. Perubahan yang berlaku pada air dengan asbab kemasukan benda yang sama pada air, pada sama sifatnya dengan air tadi tu. Kita akan ambil kira semua. Katuk miruman seperti rasa buah delima. Katuk miruman seperti rasa buah delima. Begitu juga walau nil asir, seperti warna jus buah. Warna jus buah. Warna perasan buah. Kemudian warihil lazan bi fathil zal ay al-laban az-zakar, yakni dan juga bau gaharu. Wakila, ada yang kata juga rutubatun ta'lu syaril ma'izi walihaha, kelembapan yang ada di atas bulu kambing dan juga janggut kambing. Jadi mungkin ada air yang lembab yang jatuh daripada bulu kambing, yang jatuh daripada daripada janggut kambing. Fa in faqada ba'du sifat quddira al-mafqud faqat. Maka jika seandainya hilang satu sifat, maka akan dikiralah, diqadarkan, ditakdirkan yang hilang sahaja. Jadi misalnya warna, bau dan rasa dia, yang mana ada warnanya, ada baunya, ada rasanya,
kemudian masuk dalam air, lalu tidak berkesan kepada air, maka air itu tetap akan kekal suci bersih. Lalu tidak memberikan kesan pada air, maka akan tetap dikira suci dan bersih. Jadi contoh seperti misalnya buah delima saat ini. Rasa buah delima itu rasanya manis. Lalu termasuk buah delima ke dalam air yang rasa delima ni manis. Masuk dalam air, ternyata bila kita rasa, ternyata air itu dia tetap tawar, tidak berubah menjadi manis. Maka macam mana? Maka okey, air tadi tetap kekal suci. Air tadi tetap kekal suci. Artinya tidak ada berlaku yang namanya percampuran kat situ. Maka seperti itu. Tapi kalau seandainya buah delima ini kan sebenarnya rasanya manis. Tapi ternyata entah macam mana delima yang kita petik ni tak ada rasa. Delima ni tawar. Sebenarnya delima ni manis. Kalau kita makan buah-buah delima yang lain, A, B, C, D, manis belaka. Sampai ke delima Z ni rasanya tawar. Lalu kita masukkan dalam air. Maka akan diambil kiralah sifat yang tiada tadi tu. Quddiral mafqud faqat. Akan diambil kira sifat yang tiada itu. Hanya apa? Kita tetap anggap delima yang kita masukkan, yang kita rasa sebenarnya tawar tu, kita tetap anggap dia manis. Maka ada tak berlaku perubahan rasa pada air tadi? Berlaku perubahan rasa pada air disebabkan dia masukkan delima yang tawar, air itu jadi manis misalnya, padahal delimanya tawar, air itu jadi manis. Maka air itu dihukumkan tidak suci, mensucikan lagi pada ketika itu. Tuh. Jadi fa'in faqada ba'du sifati quddiral mafqud faqat. Maka jika seandainya ketiadaan sebahagian sifat sahaja pada benda yang dimasukkan, maka kita akan dikira yang benda yang sifat yang tiada saja. Jadi delima warnanya merah, tidak ada warnanya merah, kemudian juga baunya harum, tapi bila masukkan air tidak ada perubahan pada warna dan bau, okey, tak ada masalah dengan warna dan bau, tapi rasa macam mana? Karena rasa delima ni tawar, sebenarnya delima tu manis, tapi kita rasa buah delima ni tawar, masukkan air. Air tadi berubah tak jadi manis ke tak tetap tawar? Kalau tetap tawar, okey, maknanya tidak ada perubahan. Itu namanya quddiral mafqud faqat. Kita dah tak tengok dah warna dia, kita dah tak tengok dah rasa dia. Idzil mawjud idza lam yughayyir fala makna li fardhihi. Kerana sifat benda yang ada. Katalah tadi buah delima yang warnanya merah, yang baunya harum, ternyata masuk dalam air tadi tidak berubah jadi merah, warna baunya pun tidak menjadi harum, okey, tidak perlu diambil kira lah. So, benda sifat yang ada itu tidak mengubah akan hakikat air. Fala makna li fardhihi, maka tidak ada guna juga kita nak mengambil kira warna dan baunya. Sementara rasanya kita kena ambil kira. Sebab apa? Sebab rasa delima tadi tawar. Apakah tetap air tadi kemudian jadi tawar, tetap tawar seperti mana semula jadi, ataupun air itu berubah jadi manis dengan sebab masuk delima yang tawar tadi. Kita kena ambil kira yang tu. Itu maksudnya. Jadi kalau seandainya kemasukan 3 benda, di sini contohkan 3 benda. Masuknya buah delima yang manis, masuknya jus yang berwarna, masuknya gaharu yang berbau. Jadi ketika mana masuk buah delima, kita anggaplah air ini berubah tak jadi manis. Ketika masuk jus yang berwarna kata merah, berubah tak warnanya jadi merah. Ketika masuk gaharu, jadi wangi tak airnya dengan sebab masuk gaharu tadi. Kalau ternyata masuk gaharu kemudian air jadi wangi, maka pada ketika itu, air itu sudah tidak termasuk lagi dalam air suci mensucikan. Itu kata beliau. Wa'tabarahu yani al-ashbahu bil khalid. Al-ashbahu bil khalid yang serupa dengan al-khalid disebut dengan sebagai campuran tu macam mana? Fa idza waqa'a fihi ma'u wardin munqati'ir raihah, apabila jatuh ke dalam air tu air bunga, munqati'ur raihah, yang air bunga ni dah tak ada bau, dah jadi macam air biasa, Qudira, maka akan ditakdirkanlah air bunga itu lahu raihah, masih mempunyai bau. Artinya kalau kita masukkan air bau yang sudah tidak berbau tadi, cium-cium ternyata air jadi harum pada ketika itu, padahal air bau tadi dah tak berbau sebenarnya. Maka bila dia bertukar jadi harum, itu artinya air itu dah tak suci, mensuci. Itu namanya mukhalid, sudah air bercampur ke air bunga sudah. Macam tu. Jadi
Wahada takdir dan cara-cara mentakdir lagu ni, kata beliau, adalah mandubun, hukumnya sunat. Kama nukila, sebenarnya mana dinukilkan daripada Sin Mim, daripada Imam Ibnu Qasim, wal Bujairimi dan Imam Al-Bujairimi. Tapi kalau seandainya dia tak nak mentakdir-takdir macam tu, leceh lah nak takdir-takdir lagu ni, nak kira-kira lagu ni, nak anggap-anggap bagi lagu ni, leceh lah dia kata. Menyusahkan. Maka kawal kalau hajamak, kalau dia main terobos sahaja, kalau hajamak, kalau seandainya dia terus guna sahaja, tak ada takdir-takdir, nak takdir ni apakah berubah baunya, warnanya, rasanya, terus dia guna wudu saja. Kalau hajamak dan terus dia guna wudu. Jadi ketika mana kemasukan benda-benda yang sama sifat dengan air, sama ada satu sifat ataupun dua sifat ataupun tiga sifat, dan dia pada ketika itu terus guna saja, dia tak ada nak kira lagu mana perubahannya, dia tak ada kira lagu tu, wasta'malahu, dan dia terus guna saja, jaza boleh, tak ada masalah. Kenapa? Idghayatu, karena gayahnya, kesudahannya, annahu syakun, dia itu adalah ragu-ragu sama ada air ni berubah ke atau tidak berubah dengan asbab kemasukan benda yang muwafaqah pada satu sifat air, ataupun muwafaqah pada dua sifat air, ataupun muwafaqah pada tiga sifat air. Kesudahannya dia hanya ragu-ragu saja sama ada berubah atau tak berubah air dengan asbab kemasukan benda yang sama sifat dengan air ni. Wal aslu, dan ikut asal, tiada perubahan. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kan. Seperti mana dahulu air itu suci dan mensucikan, kemasukan benda yang sama sifat dengan air dan tidak nampak berlaku perubahan yang ketara, maka itu air itu dikira suci sahaja. Maka kita ambil yang yakin air itu suci. Jadi kalau dia tak ada takdir-takdir yang macam yang diterangkan di atas pun, dia tak ambil kira warna, bau dan rasa, dia tengok-tengok, dia tak ada nak hidu sekadar tengok pandangan zahir saja, okey, dia terus guna saja, jaza boleh, tak ada masalah, kerana kesudahannya pun paling-paling teruk pun dia itu ragu tentang perubahan air ni, sedangkan ikut asal air itu tidak berubah, tetap suci dan mensucikan. Mas'alatun qala fil is'ad syarhil irsyad fi mabhasil qullatain, ini tentang perbahasan tentang sungai yang mengalir. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ilmuhu atam wa la ilma lana illa ma 'allam. Kembalikan semula dekat Al-Fadhil Ustaz Rosmadi. Wallahu a'lam.